ESP-i ülesanne on reeglina tagada julgeolek teistele üksustele, nii liitlasvägedele kui ka meie enda üksustele. Seda me teeme siis erinevat moodi, olgu see siis mingisuguse kriitilise tähtsusega objekti kaitse või julgeoleku tagamine näiteks kolonni julgestamisel. Kolonni julgestamine on ka näiteks operatsioon, mida me täna siis kohe alustame. Olenevalt siis üksuse suurusest, mida me saadame, võib näha välja erinevat moodi, aga reeglina meie sõidukid on osa kolonnist valmis reageerima igasugustele olukordadele. On see siis siviilolukorras mõni liiklusõnnetus, mis tõkestab meie teed, või siis sõjaolukorras peame ka kontaktile reageerima. Meil on läbi mõeldud kogu marsruut, varumarsruudid, igasugused juhul kuid, kui midagi peaks juhtuma, ning teeme siis seda koordineerides selle osisega, keda me saadame või julgestame, ning teiste struktuuri üksustega. Siviilisikutel, nagu üldiselt liikluses, on lihtsalt oluline olla tähelepanelik. Hetkel me oleme julgestamas Poola mereväe rannakaitse üksust. Mina isiklikult arstlikus komisjonis juba rääkisin sellest, et vahipataljoni saada ja siis ma ka sain. Ja seda siis kahel põhjusel. Üks põhjus oli, et ma soovisin Tallinnasse jääda kindlasti. Aga teine põhjus oli see, et ma olin juba gümnaasiumist saati tegelenud tseremooniatega ja siis vahipataljon kattus kõige rohkem selle teemaga ja mind huvitas ka see sõjaväepolitsei aspekt sellest kõigest. Minu plaanid on minna sügisel uuesti ülikooli ja lõpetada oma bakalaureus ära rakendusfüüsika erialal. Ja siis jätan endale valiku alles, et tegevteenistusse naaseda. Soovitan kindlasti nendele, kellel huvi on minna vahipataljoni aega teenima sõjaväepolitsei erialal just sellel põhjusel, et see on palju eritahulisem ja erikujulisem kui mõni jalaväe osa. Sõit läks ladusalt plaani järgi. Kasutasime ainult ühte põhimarsruuti, sest et vajadust marsruuti vahetada ei olnud ning tegelikult suuri tõrkeid ei olnud. Saime hea koostöö teha Kaitseliidu liikluspunktidega ja lõpus panime ka ühe enda liikluspunkti püsti ja jõudsime turvaliselt kohal. Meid veel ootab siis ees veidikene patrullimist ja ootame oma tellitud alust, siis liigume saarele ära ning seal võtame oma positsioonid sisse, kus meid juba osa meie enda üksusest ootab.